Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, apa kabar semuanya? Selamat datang dan selamat berjumpa kembali, khususnya para subscriber kami. Kami doakan semoga kalian semuanya bertambah rezeki dan sehat selalu. Teman-teman, dalam video kali ini saya akan sharing kepada Anda semua tentang cara menyembuhkan batuk berdahak dalam waktu singkat. Resep ini sangat ampuh, tidak kalah dengan obat dokter yang harganya mahal atau obat dokter yang dijual bebas di pasaran. Namun sebelumnya, bagi kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu dengan cara memencet tombol subscribe yang ada di sebelahnya supaya Anda mendapatkan notifikasi dari video-video terbaru yang saya upload tiap hari. Teman-teman, resep untuk batuk berdahak sangat mudah. Bahan yang perlu Anda siapkan adalah kencur secukupnya. Kencur ini Anda kupas hingga bersih semuanya. Lalu, kencur sudah lama dikenal sebagai obat tradisional untuk mengobati batuk, khususnya batuk berdahak. Ramuan kencur ini dapat membuat pernafasan Anda menjadi lebih lega dan membantu melegakan batuk berdahak lebih cepat. Selain itu, kencur memiliki sensasi hangat yang membuat tubuh Anda menjadi hangat dan pernafasan menjadi lega. Nah, setelah selesai, kencur ini Anda parut hingga halus. Kencur memiliki banyak kandungan penting seperti mineral, pati, dan minyak sari yang berupa asam sinamat, asam desinat, dan juga alkaloid. Nah, setelah selesai, campurkan air secukupnya, kemudian Anda saring untuk diambil airnya saja. Nah, selanjutnya tambahkan sedikit garam pada air kencur ini, lalu aduk hingga rata. Minum ramuan kencur ini pagi dan malam hari sebelum tidur, agar batuk berdahak yang Anda derita segera sembuh. Oke teman-teman, demikian resep dari kami. Semoga bermanfaat. Bagikan ke keluarga Anda, kerabat, atau sobat Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.